Halo pelajar semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera buat kita semua. Jumpa lagi dengan saya, Doni Abdul Latif Puspowijoyo, dalam pengenalan kepada acara. Kali ini kita akan membincangkan bagian keempat, yaitu tentang konsep acara. Dengan mengikuti sesi ini, Anda diharapkan dapat mengembangkan konsep acara, menganalisa konsep acara, merangka konsep acara, dan mengenali logistik konsep acara. Menciptakan satu konsep acara yang akan dibincangkan oleh para peserta selama berbulan-bulan selepas itu hanya boleh dijalankan melalui gabungan strategi dan creativity. Dalam sesi ini, kita akan coba mengetahui cara melakukannya dengan tepat bersama dengan contoh dan ide yang boleh memberikan inspirasi. Tetapi sebelum kita berbincang lebih jauh, pertama-tama kita perlu memahami apa itu yang disebut dengan reka bentuk acara, dan yang kedua, apa itu yang disebut dengan gaya acara. Oke, reka bentuk acara adalah penampilan dan suasana atau nuansa acara. Dalam perkara ini, berbagai faktor pelaksanaan perlu dipertimbangkan apabila memilih konsep acara, seperti tema, tempat, penonton acara, pertimbangan keuangan, masa acara dan pasukan acara, serta kontraktor dan pihak berkepentingan lainnya. Dan selain itu, gaya acara merujuk kepada susun atur semua aspek visual acara, termasuk perkara dekorasi seperti pencahayaan, bunga, dan kain penutup meja. Sama dengan apa yang Anda jangkakan, penata acara bertanggung jawab untuk menghidupkan ciri-ciri ini. Biasanya mereka akan mengikuti visi mereka acara dan melakukan yang terbaik untuk memastikan pekerjaan mereka sesuai dengan keinginan pelanggan. Perbedaan utama antara reka bentuk acara dan gaya acara adalah bahwa mereka bentuk acara atau desainer memfokuskan diri untuk membuat estetika keseluruhan acara dan terutama berpegang pada ide dasar gambaran acara atau visi acara. Sebaliknya, penata acara menciptakan dan melaksanakan perincian atau detail gambaran visi tersebut. Tugas mereka selalu melibatkan penggayaan, bukan sahaja tempat, tetapi juga makanan dan termasuk pengunjung yang hadir seperti pesta pengantin atau pencerah tetamu, dan atau juga kadang termasuk kaki tangan. Sebagai contoh, jika mereka bentuk acara memilih untuk melakukan tema eh, Melayu, itu adalah tugas penata acara untuk mengetahui aktiviti apa yang akan berlaku, elemen hiasan apa yang mereka perlukan, dan pada dasarnya semua perkara lain yang perlu Anda ketahui untuk menjadi tuan rumah peristiwa. Hasil desainer atau pereka bentuk acara dan penata acara disatukan atau diikat secara bersama, disinergikan. Nah, mereka acara menghabiskan lebih banyak masa untuk memimpikan tema acara secara umum, sementara penata acara memberi tumpuan kepada konsep acara yang dapat menghidupkan tema acara tersebut. Marilah kita sekarang membincangkan tentang tema. Bentuk pelbagai aktiviti dalam acara yang diadakan mestilah mempunyai tema tertentu agar pelbagai aktiviti menjadi satu kesatuan dan mudah difahami oleh orang ramai.
Oleh itu tema acara mesti berkaitan dengan maksud dan tujuan acara tersebut. Menggunakan tema kemudian menjadikan acara mempunyai ciri-ciri unik yang mudah dikenali oleh orang ramai. Tema ini juga harus sesuai dengan keperluan tetamu atau penonton dan mesti konsisten dalam bentuk aspek reka bentuk. Itulah sebabnya kebanyakan acara menyesuaikan skema warna, bentuk, dan gambar yang diulang-ulang pada semua item yang dihasilkan untuk suatu acara, seperti tiket, program, seragam, hiasan, dan barang dagangan lainnya. Ini membantu peserta mengenal pasti acara dengan tema kita. Di dunia ini terdapat berbagai tema yang digunakan orang dalam acara mereka yang diketahui. Contohnya, merangkumi: 1. Sejarah, 2. Geografi, 3. Budaya, 4. Bersukan, 5. Musical, 6. Hiburan, 7. Artistik, 8. Makanan dan wine, dan 9. Mengenai objek, misalnya CD atau compact disc, booth, yards, dan sebagainya. Semasa kita mengemukakan ide untuk tema, sangat penting untuk mempertimbangkan pelbagai tempat yang sesuai yang ada. Tentu saja juga dengan mengingat kekangan anggaran atau budget dan pertimbangan lain. Lalu, bagaimana kita membuat pertimbangan mengenai tempat tersebut? Baiklah, kita telah mengetahui bahwa tempat memainkan peran penting dalam memenuhi keperluan ruang dan suasana. Itulah sebabnya pengurus acara perlu mempertimbangkan dengan teliti implikasi perancangan memilih tempat yang menakjubkan berbanding dengan tempat standar. Menciptakan persekitaran yang diharapkan biasanya memerlukan sesuatu untuk ditangkap oleh deria, sehingga seseorang dapat merasakan sesuatu mengenainya. Dalam perkara ini, pencahayaan, suara, bau, dan catering juga menimbulkan cabaran dalam tetapan suasana yang menakjubkan. Mari kita kenali berbagai contoh tempat yang menakjubkan dalam acara yang kerap digunakan oleh para penganjur acara. Pertama adalah tempat perobohan. Kedua, tempat letak kereta. Ketiga, terowong. Keempat, museum. Kelima, tempat kemudahan penyelidikan. Keenam, taman hiburan. Ketujuh, dusun. Kedelapan, kebun anggur. Dan yang kesembilan, akuarium. Dan ketika mempertimbangkan pilihan tempat, penganjur acara perlu melihat beberapa faktor, termasuk di dalamnya antara: 1. Berpotensi untuk memenuhi tujuan acara. Yang kedua, suasana atau atmosfer atau ambience. Yang ketiga, lokasi. Strategik lokasinya, tempat dekat atau jauh. Yang keempat, akses dengan pengangkutan parking. Yang kelima, tempat letak kendaraan atau parking lot. Yang keenam, kapasiti tempat duduk. 7. Ciri atau feature yang terbina. 8. Kos hiasan atau decoration, bunyi, dan pencahayaan. 9. Kos buruh. 10.
logistik penyediaan. 11. Kemudahan makanan dan minuman. Dan ke-12 adalah keselamatan. Faktor berikutnya yang perlu kita bincangkan dalam pertimbangan menetapkan konsep adalah khalayak. Khalayak adalah orang yang datang untuk menjadi pelawat atau penonton dalam acara yang dijalankan. Kejayaan acara sangat bergantung kepada sambutan penonton karena penyertaan mereka dalam setiap aktiviti dalam acara akan diukur oleh para pihak yang berkepentingan kepada acara. Konsep acara perlu disesuaikan dengan ciri-ciri dan sifat-sifat penonton agar dapat diterima dan dinikmati oleh mereka. Ciri-ciri khas ini akan diklasifikasikan sebagai kategori geografi dan demografi pasaran. Oleh itu, adalah penting untuk mempertimbangkan keperluan semua peserta sebelum menyelesaikan konsep. Khalayak akan datang dengan membawa latar belakang keinginan, masalah, dan kepentingannya sendiri. Dan ianya berubah dari masa ke semasa. Itulah sebabnya setiap khalayak berbeza, dan pengurus acara perlu pergi mengikuti aliran dan mengerahkan acara untuk memenuhi respon penonton atau khalayak. Dewasa ini, teknologi telah membuat perubahan yang cepat di dalam masyarakat. Hal ini juga mempengaruhi pola gelagat dan selera mereka. Perkara ini jelas dominan akan mengakibatkan perubahan respon khalayak. Penganjur perlu menyesuaikan rancangan acara mengikuti perubahan tersebut. Oleh itu, respon khalayak boleh melibatkan perubahan rancangan secara tiba-tiba. Faktor keempat seterusnya ialah pertimbangan keuangan. Menjalankan program tentunya memerlukan dana atau uang untuk membiayai aktivitas ini. Oleh itu, keadaan keuangan adalah penting untuk dipertimbangkan pada peringkat awal bentuk konsep reka bentuk. Ini karena Anda belum dapat mengira sumber keuangan yang mungkin masuk. Jangkaan anggaran keuangan pada peringkat awal ini dapat keluar dari kawalan dengan mudah. Bagaimana tidak? Keperluan untuk mendapatkan maklumat dalam mengembangkan ide akan sangat tinggi dan mempengaruhi nilai rancangan. Apatah lagi yang berkaitan dengan penggunaan kesan teknologi, seperti penggunaan kesan teknologi multimedia. Sebenarnya, jenis, ukuran, dan terma acara berkait rapat dengan kos yang mereka perlukan. Oleh itu juga, pemilihan konsep acara pasti dapat menyumbang kepada keadaan keuangan kita. Salah satu aspek terpenting lainnya dalam program acara Anda adalah masa. Oleh itu, mari kita bincangkan mengenai pengaturan masa acara. Masa acara Anda memberikan kesan besar terhadap kejayaannya. Ini mungkin kelihatan seperti perincian yang sederhana, tetapi sebenarnya ia selalunya tidak diperhatikan lebih daripada apa yang Anda pikirkan. Masa mempunyai banyak kaitan dengan ukuran acara Anda. Oleh itu, masa dan usaha yang dihabiskan untuk menentukan tarikh sebenar acara dengan tujuan untuk memastikan bahwa acara tersebut diadakan pada tarikh yang terbaik adalah pelaburan yang layak. Memilih tarikh terbaik mungkin sering menguji kemahiran organisasi Anda dan membuat keputusan. Garis masa yang penting juga merupakan keutamaan untuk memastikan sasaran tetap berjalan semasa proses persiapan dan menentukan bagaimana semuanya bersatu pada hari acara. Oleh itu, penilaian konsep acara mesti mengambil kira sekurang-kurangnya 4 faktor yang berkait dengan masa tersebut. Antaranya, pertama, season atau musim. Yang kedua adalah hari di dalam seminggu. Yang ketiga, masa dalam sehari.
Serta yang keempat adalah tempo atau jangka masa. Oke, baiknya kita menjelaskan dari yang pertama tentang musim atau season. Masa sering dikaitkan dengan musim atau cuaca. Sebagai contoh, di dunia barat, festival makanan dan wine akan diprogram lebih baik untuk awal musim luruh atau sejuk daripada pada pertengahan musim panas, ketika udaranya yang panas tidak dapat ditoleransi oleh penonton dan para pemegang gerai. Yang kedua adalah hari dalam seminggu. Hari dalam seminggu terkait rapat dengan konsep pemasaan, dalam arti penjadwalan pada kalender acara yang merupakan topik pada masa yang utama. Ini adalah masa yang tersedia untuk perancangan dan pelaksanaan. Sebagai contoh, setiap hari dalam seminggu mempunyai ciri yang berbeza bagi setiap member masyarakat, budaya, dan wilayah. Bila masa yang tepat untuk merayakan suatu akan ditentukan oleh budaya masyarakat atau bahkan ketetapan pemerintah. Sebab setiap hari masa lapang masyarakat untuk menghadiri acara yang kita buat bergantung pada hari cuti kerja dan cuti sekolah mereka. Faktor yang ketiga pula adalah masa dalam sehari. Kita harus memahami waktu dalam tingkah laku aktiviti kemasyarakatan, seperti waktu bangun pagi, kemudian sarapan, aktiviti pagi, makan tengah hari, rehat petang, dan sebagainya. Oleh itu, aktiviti acara yang dirancang juga mesti mengikuti masa yang sesuai. Nah, inilah contohnya. Bila kita ada senarai tetamu melebihi dari 100 orang, Anda telah merancang bufet sarapan pagi Ahad untuk tetamu Anda di resort. Ia terletak di salah satu ballroom di mana para tetamu akan dijamu dengan bar terbuka dan sarapan prasmanan kecil semasa mereka memilih hadiah-hadiah. Para tetamu bebas untuk datang apabila mereka mahu dalam masa yang ditentukan. Waktu yang sesuai untuk acara ini adalah 3 atau 4 jam teratas saja. Tujuan Anda adalah agar semua atau sebagian besar tetamu Anda tiba pada waktu yang sama. Inilah sebabnya. Semasa tetamu menapis atau menyaring, mereka melihat semua rekan dan rekan sekerja mereka. Terdapat koktail, makanan, dan hadiah. Semuanya lebih menyenangkan dengan sekumpulan orang-orang yang hebat. Ini pada akhirnya berubah menjadi jam koktail pada pagi hari, di mana tetamu dan Anda bersosial, bersenang-senang, dan memilih hadiah yang luar biasa. Mereka bercakap-cakap tentang peristiwa yang masih diingat. Penting juga untuk Anda ingat bahwa tidak cukup masa boleh menjadi masalah. Ingat, jangka masa yang ideal Anda akan sangat bergantung pada berapa banyak tetamu yang Anda jangkakan yang pasti hadir. Kemudian faktor yang keempat adalah tempo atau jangka masa. Jangka masa adalah tempo berapa lama sesuatu berlangsung dari awal hingga akhir. Tempohnya mungkin panjang seperti jangka masa siri kuliah atau pendek seperti jangka masa pesta. Setiap aktiviti dibatasi oleh masa dan emosi peserta. Kita ingin merancang suasana yang bersepadu, menarik, dan selalu mencuri perhatian dan tidak menimbulkan kebosanan. Oleh itu, setiap aktiviti dalam acara akan dibatasi oleh irama masa
dan emosi para peserta. Sebagai contoh, Anda mungkin tidak mau menjalankan program hadiah selama 6 jam jika senarai tetamu Anda hanya terdiri dari 50 orang saja. Jangka masa yang lebih pendek sesuai dengan ukuran acara Anda. Itu akan memberikan ia lebih berkesan dan sebenarnya dapat membantu memaksimumkan pengalaman tetamu Anda. Penjelasan faktor-faktor ini memberikan kefahaman kepada kita bahwa permintaan minit terakhir dari para pemangku kepentingan akan menjadi sangat sukar untuk diuruskan. Bagi pengurus acara, jangka masa panjang akan lebih disukai karena memberi masa yang mencukupi untuk membina dan mengembangkan spesifikasi acara dan memulakan rundingan kontrak dengan pembekal dan kontraktor lain. Dengan demikian, jangka masa atau tempo acara adalah pertimbangan lain yang berbeza, terutama apabila acara berhari ganda atau acara yang dijalankan berhari-hari. Ia akan memberikan cabaran yang lebih besar karena tempat itu harus dikosongkan, dibersihkan, dan diisi semula untuk persiapan antara pelbagai sesi di dalam acara. Faktor terakhir yang perlu dipertimbangkan dalam membina konsep acara adalah faktor-faktor yang berkait dengan pasukan acara, kontraktor, dan pemangku kepentingan lainnya. Kegagalan dalam mengenali dan mempertimbangkan faktor-faktor ini boleh menyumbang kepada kegagalan acara. Oh, mengapa demikian? Jawabnya karena kejayaan sebuah acara sangat bergantung kepada sebilangan rekan kongsi atau pemangku kepentingan lain untuk reka bentuk dan penyampaian acara. Jadi, pada awalnya penting untuk mengenal pasti siapa pemegang kepentingan utama untuk proyek acara Anda. Misalnya, pelanggan, peserta, pemain, tempat, relawan, peniagaan tempatan, majelis tempatan, polis, perkhidmatan ambulans, komuniti setempat, badan pendanaan, penaja, media, dan lain-lain sebagainya. Kepentingan pertimbangan tim event berkaitan dengan tahap kemahiran dan kecekapan yang mereka miliki. Konsep acara perlu disesuaikan dengan kemampuan pasukan acara. Kelemahan dalam kapasiti ini tidak dapat diganti dengan pendidikan dan latihan, karena staf yang bekerja pada kebanyakan acara memiliki peluang yang sangat terbatas untuk latihan, keterbukaan pekerjaan, dan penyediaan lembaran kerja yang sangat penting dari segi perancangan. Untuk memastikan kelancaran acara, kemahiran pasukan acara sama pentingnya dengan kemahiran kontraktor dan kaki tangan catering. Kaki tangan kontraktor seperti juru teknik pencahayaan dan kaki tangan catering adalah pertimbangan penting dari segi pengembangan konsep. Selain itu, pihak berkepentingan seperti polisi jalan air, lembaga perlindungan alam sekitar, dan pihak berkuasa pengangkutan memiliki pelbagai keperluan yang boleh mencabar kemungkinan suatu peristiwa acara dan ini perlu diselidiki. Adapun senarai orang yang terlibat dalam mengadakan acara antaranya adalah bakat atau pemain atau pasukan dan pengurus. Yang kedua kemudian kru pelakon. Yang ketiga kontraktor atau penyedia perkhidmatan. Keempat pembekal atau supplier. Pekerja. Keenam sukarelawan. Dan ketujuh perkhidmatan kecemasan. Demikianlah syarahan dan perbincangan kita untuk mengembangkan konsep acara.
Dan bagian kedua yang menjelaskan analisis konsep acara, reka bentuk acara, dan logistik konsep kita bincangkan secara terpisah dari video ini. Oleh itu, ikuti video seterusnya. Selamat belajar dan salam sejahtera dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.